אונז האלט מיר דא דף כ"ז עמוד ב' אונטן, לעילוי נשמת חיים אברהם שם ירוחם בן ישראל דוד, און מיר גיימער דא אמר רבי יהודה משום רבי יצחק בן פנחס, וואס? אמר רבי יהודה משום רבי יצחק בן פנחס, אין שחיטה לעוף מן התורה, הערסט א statement? אין שחיטה לעוף מן התורה, מן התורה איז נישטא קיין שחיטה לעוף, כלומר, אונז האבן פריער געזען לימודים פון א היקש פון א עוף צו א בהמה מיט א פיש, אונז האבן פריער געזען א לימוד אז מען לערנט ארויס פון ושחט פון א היקש פון זאת תורת השווי דאס זאגט ער fake news. אין שחיטה לעוף מן התורה, כלומר מן התורה וויאזוי עסט מען א פייגל? מען בייסט אריין אין די קאפ, פליקסט ארויס די סימנים, דו טוסט וואס דו ווילסט, אין שחיטה לעוף מן התורה. נישטא קיין נבילה בעוף מן התורה. נישטא אזא זאך, fake news. אין הכי נמי, די גמרא גייט זיך מוטשען. לאמיר זעהן. קען זיין די איינציגסטע נבילה גייט זיין, דאס זאגט רשי אויב די בהמה איז געשטארבן מעצמו. אויב א בהמה איז געשטארבן, זעסט א טויטע pigeon אין די גאס, דאס איז א נבילה. אבער דו האסט געהארגעט די עוף, איז נישטא קיין נבילה. אמר רבי יהודה משום רבי יצחק בן פנחס אין שחיטה לעוף מן התורה שנאמר ושפך, ושפך איז ווי ס'שטייט דארט אין כיסוי הדם, איז דארט רעדט מען פון א חיה און א עוף, בשפיכה בעלמא סגי, זאגט מר אי הכי חיה נמי. יא מיניג אויב דאס איז די ווארט איז ושפך, ושפך מיינט גיסן די בלוט אן קיין גארנישט, איז אויב אזוי פונקט אזוי ווי א עוף דארף נישט קיין שחיטה מן התורה דארף א חיה אויך נישט קיין שחיטה מן התורה. גמרא ניין, איתקש לפסולי מוקדשין. א חיה איז איתקש לפסולי מוקדשין, אז דארט רעדט מען פון די זאכן וואס מ'קען נישט ברענגען אלס א קרבן, בהמות, בהמות איז זיכער דא א שחיטה מן התורה, עיין גאנץ ספר ויקרא וואס מ'שעכט בהמות אין די בית המקדש, און נישט נאר דעם, אין א בהמה שטייט אויך אז ס'איז דא א סיסטעם פון שחיטה ווען א מענטש קען עס נישט שעכטן אין די בית המקדש, און אין יענע פרשה ווערט אויך דערמאנט יא כי צבי ואיל, איז אויב אזוי, א חיה איז איתקש לפסולי מוקדשין, און פסולי מוקדשין ווייס איך זיכער אז ס'דארף האבן שחיטה, אויב אזוי ווייס איך שחיטה לחיה מן התורה אבער עוף נישט, די גמרא עוף נמי איתקש לבהמה. צו עפעס נאר א חיה איז איתקש לפסולי מוקדשין, א עוף איז איתקש לבהמה דכתיב זאת תורת הבהמה אזוי האבן מיר נעכטן געזען, און ממילא איז א בהמה דארף דאך שחיטה מן התורה, איז אויב איז אויב די סיסטעם גייט אז יעדע זאך וואס דארף שחיטה מן התורה האט א היקש צו עפעס אנדערש דארף די אנדערע זאך שחיטה מן התורה וועגן דעם דארף א חיה שחיטה מן התורה, איז אויב אזוי א עוף זאת תורת זאת תורת הבהמה והעוף. וואס? so די היקש קען ארבעטן האבן מיר נעכטן געזען צוויי וועגן. די היקש קען ארבעטן פון בהמה אויף עוף אדער פון עוף אויף בהמה. יא אזוי האבן מיר נעכטן געזען צוויי מאכן מחלוקת רבי אליעזר און די תנא קמא דארט אין די ברייתא. וואס קומט די זאת תורת העוף? רבי יצחק בן פנחס גייט האלטן אז ס'גייט פון עוף אויף בהמה נישט פון בהמה צו עוף. פארקערט, וויאזוי ווייס איך אז שחיטה איז מן הצוואר? זאת תורת הבהמה ועוף איך לערן פון די עוף ארויף אויף בהמה. אבער פון די בהמה אויף עוף לערן איך נישט לערן איך נישט אז דארף שחיטה. זאגט די גמרא, הא כתיב ושחת דמו, meaning, אימכוס, איך האב דא צוויי פסוקים. איך האב א פסוק וואס זאגט לכאורה אז ס'איז יא דא שחיטה. זאת תורת הבהמה ועוף. ס'איז א היקש פון בהמה ארויף אויף עוף. און אזוי ווי א בהמה ווייס איך אז ס'דארף האבן שחיטה מן התורה ווייל ס'שטייט אין די תורה כמה פעמים סיי בהמה סיי ביי קדשים און סיי ביי פסולי מוקדשים אז זיי דארפן האבן שחיטה. איז אויב אזוי ווייס איך א בהמה דארף שחיטה. איז זאת תורת בהמות ועוף, הבהמה ועוף, האב איך א היקש פון בהמה צו עוף אז עוף זאל אויך דארפן שחיטה. ביסט גערעכט, ס'איז א גוטע פסוק. זאגט די גמרא וואס זאל איך טון? איך האב דאך א אנדערע פסוק וואס זאגט ושפך. און דער ושפך זאגט אז א עוף דארף נישט קיין שחיטה. זאגט די גמרא מאי חזית דשדי עלי על עוף שדי על חיה. זאגט די גמרא okay, דו ווילסט זאגן אז דו מוזט עפעס טון מיט די ושפך אז ס'איז דא איינער וואס דארף נישט האבן קיין שחיטה מן התורה, איז זאג א חיה, ווער האט דיך געזאגט אז ס'איז א עוף? אפשר דארף א חיה, אפשר דארף א עוף יא יא שחיטה מן התורה ווייל זאת תורת הבהמה ועוף, און א חיה דארף נישט קיין שחיטה מן התורה אלס ושפך. זאגט די גמרא משום דסליק מיניה, ווייל וועסט אריינקוקן דארט אין די פסוק, איז די פסוק פון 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 ושפך, ער ענדיגט צו, קוק אריין אין די פסוק, ואיש אשר מבני ישראל מן הגר הגר בתוככם אשר יצא ציד חיה או עוף אשר יאכל, ושפך את דמו. אה, איז ער רעדט פון עוף, און ער רעדט פון עוף ושפך את דמו, און ממילא, לאמיר פשוט אוועקשטעלן שיטת רבי יצחק בר פנחס פאר מען גייט אים פרעגן טויזנט קשיות. שיטת רבי יצחק בר פנחס איז, איינער וויל עסן א עוף מן התורה, קען ער נעמען דעם עוף, נעמען א א א א א נעמען א שיסן אין קאפ, אדער אדער פשוט אראפ chop ן זיין קאפ וויאזוי ער וויל, קען מאכן מליקה, ער קען טון וואס ער וויל, ער קען משסע זיין די עוף, whatever way you want. no judgment, טו וואס דו ווילסט. מן התורה קען ער טון וואס ער וויל. און נבלות עוף טהור האבן שוין געשמועסט, נבלות עוף טהור איז נאר אויב דו טרעפסט די עוף טויטערהייט. און ממילא איז נישט דא אזא זאך נבילה לעוף וואס איז בידי אדם. פיין. נאר וואס? דאס איז א דרבנן. גאנץ שחיטה לעוף איז נאר א דרבנן. גמרא מיתיבי, השוחט ונתנבלה בידו. איינער וואס האט געשחטן און ס'האט זיך אויסגעשטעלט אז ס'איז געווארן נבילה, ס'איז געשען עפעס א פסילה אין די שחיטה. אדער ס'איז געווען איינע פון די standard פסילים, אזוי ווי א נוחר המעקר, א נוחר פון מעקר, דאס איז די standard פסילה, דאס איז נישט איינער וואס האט נישט געשחטן, ער האט געפליקט, האט ארויסגעפליקט די סימנים. דאס איז פטור מלכסות. מען רעדט פון הלכות כיסוי הדם. so עוף דארף כיסוי הדם. יא, מען רעדט פון א, מען רעדט פון א עוף. אזוי גיי איך עס assume ען. איז ער דארף האבן כיסוי הדם. יעצט, וואס איז די הלכה אויב איינער האט געמאכט שחיטה און א בהמה דארף נישט כיסוי הדם. וואס איז אויב, וואס איז אויב איינער געשחטן און, וואס איז אויב איינער האט געשחטן און ס'איז נתנבל געווארן, איז געווארן א וויילע, אדער ער האט נישט געשחטן בכלל, ער האט געשאסן די פייגל אין קאפ, וואס איז די הלכה? דארף עס נישט קיין כיסוי הדם, ווייל ס'איז נישט קיין כשר'ע שחיטה. אה, זאגט די גמרא, אי אמרת אין שחיטה לעוף מן התורה, איז נחירותו זו שחיטתו, ליבעי כיסוי. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, אויב איז דא א מצות עשה דאורייתא פון כיסוי הדם, און די מצות עשה דאורייתא פון כיסוי הדם ביי עופות איז נישט מכיר א חילוק צווישן שחיטה און נחירה, ווייל היינו הך, אין די תורה איז נישטא קיין שחיטה לעוף, איז אויב אזוי נחירה איז שחיטה vice versa. איז אויב אזוי האסטו א מצות עשה מן התורה, ווי קען מען עוקר זיין א מצות עשה מן התורה פון כיסוי הדם ווען איינער האט אן נוחר און מעקר געווען א עוף? זאגט די גמרא מי סברת בעוף? לא, בחיה. מען רעדט פון א עוף, מען רעדט פון א חיה I'm sorry. אוודאי א עוף דארף נישט קיין דארף ער יא דארפן האבן כיסוי הדם, סיי ביי נחירה, ביי עיקור, ביי נבילה, אין יעדע case. א עוף דארף האבן כיסוי הדם ווייל אין שחיטה לעוף מן התורה נחירותו עקירתו זו שחיטתו. נאר א חיה וואס איז מחיוב מן התורה אין כיסוי הדם ווייל ס'איז קדוש פסילים וקדושים איז ער דארף יא האבן שחיטה מן התורה איז ער אויב דאס האט נאך מעקר געווען איז ער נישט ראוי פאר גארנישט איז דארף ער נישט קיין כיסוי. זיי האבן ארום דעם שקלא וטריא נאך צוויי מאל. תא שמע שוחט וצריך לדם. איינער וואס האט געשחטן ווייל ער דארף די בלוט נישט ווייל ער דארף די בהמה. חייב לכסות. דארף, too bad, נישט דא וואס צו טון. אפילו דו ווילסט די בלוט, אויב דו האסט געשחט'ן א כשר'ע שחיטה, דארפסטו מכסה זיין, דאס איז די מצוה התורה, כיצד הוא עושה אויב דו דארפסט די בלוט, איז או נוחרו או עוקרו, איז זיין נוחר אדער אדער מעקר, און אזוי גייט נישט זיין מחיוב אין כיסוי הדם, און אזוי זאלסטו האבן די בלוט וואס דו דארפסט האבן. גמרא מאי לאו בעוף, דקא בעי לה לדמיה לינוקא, איז פארוואס, לכאורה רעדט מען דא פון א עוף, און פארוואס דארף, פארוואס זאל איינער דארפן די בלוט? לינוקא. וואס מיינט דאס? פאר איז דא עפעס א ווארעם, בקיצור, אה, ס'איז לכאורה צו קעגן mold, מסתמא ס'הארגעט mold, ס'הארגעט א געוויסע mold. יא? יא. ס'הארגעט א געוויסע mold. און ממילא די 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 דאס קומט פון די בלוט פון פייגלעך. איז לכאורה וואס די מעשה דא איז, אז דא דא א איד וואס דארף האבן די בלוט פון די mold, נעמט ער א פייגל, און ער דארף די בלוט, האט ער א גרויסע פראבלעם. אויב גייט ער שעכטן די פייגל, די פייגל דארף האבן כיסוי הדם, האט ער נישט קיין בלוט. זאגט די ברייתא, וואס זאל ער טון? שיס די פייגל אין קאפ! זיי נוחר מען פליק אים ארויס די סימנים וועט ער נישט זיין מחיוב אין כיסוי הדם. רבונו דעלמא קומען לויט רבי יוסי בר פנחס, די זעלבע קשיא ווי פריער, לויט רבי יוסי בר פנחס אז מן התורה איז א עוף מחיוב, און מן התורה איז נישטא קיין חילוק צווישן שחיטה און עיקור, איז אויב אזוי מיט דיר האסט מעקר געווען, און פון דעם רעדט די פסוק, איז אויב אזוי דארף ער האבן כיסוי הדם פונקט אזוי. גמרא לא מ'רעדט בחיה דקא בעי לה לדמיה ללקה, מ'דארף עס האבן פאר dye ען געוויסע געוויסע לעדער, און דאס נוצט מען בלוט פון א חיה, און אויב אזוי מען רעדט דא פון א חיה, און אין הכי נמי בעוף איז נישטא קיין עצה. א חיה דארף האבן כיסוי הדם, sure. און א חיה דארף האבן כיסוי הדם נאר ביי שחיטה נישט ביי עיקור, ווייל יש שחיטה לחיה מן התורה, ווייל ס'איז איתקש לפסולי מקדשים. וואס? ס'איז א נבילה, sure. אבער, נאכאמאל, אין א case א נבילה דארף נישט האבן קיין כיסוי הדם ביי א חיה. א חיה דארף נאר האבן כיסוי הדם ווען ס'איז ראוי צו שחיטה, ווען ס'איז ראוי צו עסן. זאגט די גמרא תא שמע מלק בסכין. וואס איז אויב א כהן האט געמאכט מליקה אנשטאטס מיט די נעגל, האט ער געמאכט מליקה אין די מקום מליקה, נאר מיט א סכין, און די הלכה איז מטמא בגדים בית הבליעה, ס'איז נבילה. וואס? ס'איז נבילה. איז זאגט מיר איך פארשטיי נישט, ווי אמרת אין שחיטה לעוף מן התורה, נהי נמי דכי טבא ליה שדרא ומפרקת הויא ליה טריפה, אבער תהני ליה סכין לטהרה מידי נבילה. גמרא איך פארשטיי נישט פארוואס דאס איז נבילה. גמרא א טרייפה פארשטיי איך. פארוואס? ווייל היות דו האסט דו האסט האסט אוועקגעלייגט די מפרקת, האסט אוועקגעלייגט די spinal cord פאר דו האסט מסדר געווען די סימנים, איז אויב אזוי ווען דו האסט געהאט געשניטן די סימנים, ווען דו האסט איז די בהמה שוין איז די עוף שוין געווען א טרייפה, און א טרייפה טאר מען נישט עסן. כ'רעד דאך. נאר מליקה איז זהו מצוותו. אבער אבער מיט א מעסער וואס איז נישט מצוותו איז איז ער א טרייפה. זאג מיר, עסן עסט עס נישט מעגן, דאס בין איך מסכים ווייל ס'איז א טרייפה. אבער א טרייפה איז איין זאך, נבילה איז עס נישט ווייל ס'איז נישט געשטארבן נאטירליך און again, און אויב אין שחיטה לעוף מן התורה קען איך טון וואס איך וויל, I can rip his guts out, איז אויב אזוי איז איז וואס א נפקא מינה צו איך האב עס מולק געווען מיט א מעסער פון די עורף, אדער איך האב געשניטן פון אונטן אדער איך האב געטון וואס איך וויל, אין שחיטה לעוף מן התורה איך קען טון וואס איך וויל, אין הכי נמי איך וועל עס נישט טארן אין הכי נמי איך וועל עס נישט טארן עסן ווייל איך האב עס געמאכט א טרייפה פאר איך האב עס געמאכט א נבילה. so קען זיין you won't be able to rip his guts out, ווייל דעמאלטס וועסטו מאכן א טרייפה ערשט. אויב דעמאלטס איז אפשר מעגליך יא. אויב דו הרג'סט עס תיכף ומיד, okay, איך בין נישט זיכער פונקטליך ווי אזוי מען מעג עס טון. אפשר אפשר וועסטו טאקע דארפן הרג'נען נעמען די סימנים, אבער ווי אזוי דו ביסט מסדר די סימנים, I don't care, אדער ניכר, אדער עיקר, אדער זייט דורות, טו וואס דו ווילסט. על כל פנים, זאגט די גמרא, איך פארשטיי. איך פארשטיי פארוואס א כהן וואס איז מולק בסכין טאר מען איז עס פסול ווייל ס'איז געווארן א טרייפה פאר ס'איז געווארן א שחיטה פאר ס'איז געווארן טויט ס'איז געווארן א טרייפה קודם אבער זאל די שחיטה אויפטוהן אז ס'זאל נישט זיין קיין קיין מטמא זיין בבית הבליעה פארוואס איז עס נבילה אויב זאגט די גמרא. הוא דאמר האי תנא דתניא, רבי אליעזר הקפר ברבי אומר, מה תלמוד לומר אחר שוחט את הצבי את הצבי, וכי מה למדנו מצבי ואיל מעתה, איז אזוי ווי מען עסט א צבי ואיל, אזוי קען מען עסן קדשי כאילו א בהמה וואס מען ברענגט נישט אריין אין בית אין קירך און מלחמה כבשר תאווה, וואס אה ניין דארט רעדט מען פון א בעל מום, פון א א א בעל מום קען מען עסן אזוי ווי א צבי מיט א איל, okay, איז וכי מה למדנו מצבי ואיל מעתה, הרי זה בא ללמד ונמצא למד. מקיש צבי ואיל לפסולי מוקדשין. מה פסולי מוקדשין? אזוי ווי א בהמה בעל מום בשחיטה, אף צבי ואיל בשחיטה. נו, beautiful, אזוי האבן מיר געזען, אזוי האבן מיר שוין פריער געזען, אז די סיבה פארוואס א צבי און א איל, די סיבה פארוואס א חיה דארף האבן שחיטה מן התורה איז ווייל ס'איז אישקיש לפסולי מוקדשין, אזוי ווי א בעל מום, meaning אפילו בעצם מ'לערנט דארט ארויס א בעל מום פון א צבי און א איל, אז לאמיר זאגן אז מען קען עס עסן נישט אין די בית המקדש, אבער למעשה נמצא ללמד ונמצא למד, אז די צבי והאיל וואס ער בעצם איז דא געקומען אויסלערנען עפעס אויף פסולי מוקדשים, איז ארויסגעגאנגען דא, ער האט זיך עפעס אויך אויס ארויסגעלערנט אין פסולי מוקדשים, וואס איז דער זיך ארויסגעלערנט אין פסולי מוקדשים, אזוי ווי פסולי מוקדשים אזוי ווי א בהמה, א בעל מום איז מחויב בשחיטה מן התורה, אזוי אויך א חיה, א צבי והאיל, איז מחויב בשחיטה מן התורה. ועוף אין לו שחיטה מדברי תורה אלא מדברי סופרים. און א עוף דארף נישט קיין שחיטה מן התורה נאר מדברי סופרים. אזוי זאגט ר' ווער? ווער? רבי אלעזר הקפר. נו, איז רבי אלעזר הקפר, איז ממילא, זאגט די גמרא basically, איז גערעכט. ס'איז א סתירה צווישן, ס'איז א מחלוקת תנאים. ס'איז דא איין, די תנא פון די משנה פון מולק בסכין, מטמא בגדים בבית הבליעה, ער האלט אז יש שחיטה לעוף מן התורה, און וועגן דעם אויב די עוף איז נישט נשחט געווארן במקום שחיטה איז עס נבילה. אדער א כפרה מליקה מיט הלכות מליקה איז איז נבילה, און ער ער האלט זיכער יש שחיטה לעוף מן התורה, ווייל אויב נישט וואלט עס נישט געווען מטמא געווען בבית הבליעה. און אבער רבי אלעזר הקפר האלט קלאר אזוי ווי רבי יצחק בר פרחס, ממילא קיין קשיא רבי יצחק בר פרחס האט ער נישט ווייל ער האט א תנא וואס האלט ווי אים. א גמרא beautiful. איז דא דא ווי אונז שטיי מיר יעצט, אונז האמיר א מחלוקת תנאים צו יש שחיטה לעוף מן התורה, נישט רבי אלעזר הקפר האלט אז נישט, און אזוי האלט אויך רבי יצחק בר פרחס אז אין שחיטה לעוף מן התורה, און די תנא פון די משנה דארט אין זבחים וואס זאגט המולק בסכין מטמא בגדים בבית הבליעה האלט אז יש שחיטה לעוף מן התורה. זאגט די גמרא, מאן תנא דפליג עליה דרבי אלעזר הקפר, ווער איז די תנא וואס האלט אז יש שחיטה לעוף מן התורה, רבי דתניא, רבי אומר, וזבחת כאשר צויתיך מלמד שנצטווה משה על הוושט ועל הקנה, so, וזבחת כאשר צויתיך מיינט די אייבערשטער זאגט איך זאג דיר זאלסט שעכטן און איך געב דיך אויך די rules פון שחיטה, וואס זענען די rules פון שחיטה? ערשטנס, על הוושט ועל הקנה, אז א בהמה דארף האבן צוויי סימנים, ועל רוב אחד בעוף, און א עוף דארף האבן רוב פון איין סימן, ועל רוב שניים בבהמה. so, משה רבינו האט די אייבערשטער אים אויסגעלערנט אז א בהמה דארף מען מסדר זיין ביידע סימנים, א עוף איין סימן און רובו ככולו. אחד בעוף, אז מען דארף נאר האבן איין סימן ביי א עוף. איתמר רב נחמן אמר, או ושט או קנה. דאס גייט זיין די נושא פאר די foreseeable future דא, meaning פאר די היינטיגע דף, אז אונז ווייסן מיר אז ס'איז דא צוויי סימנים. די trachea מיין איך הייסט עס, די יא? כ'מיין די קנה איז די trachea, און די esophagus, איז די קנה מיט די ושט. יעצט א עוף, יעצט א בהמה דארף ביידע אדער רוב פון ביידע? א עוף דארף איינע פון זיי אדער רוב פון איינע פון זיי? וועלכע? און די מחלוקת גייט זיין צו either or אדער נאר די ושט. דאס איז די שאלה דא. ר' נחמן אומר או ושט או קנה. רב אדא בר אהבה אמר ושט ולא קנה. פארוואס? ווייל די קנה, ווייל די ושט איז סאך מער א א א א די ושט איז סאך מער sensitive. די קנה, אזוי ווי אונז האבן שוין געזען, אז אויב א בהמה אדער א עוף האט א לאך אין די קנה איז נאך אלץ כשר. אויב האט א לאך אין די ושט איז עס טריפה. ניין, הלכה למעשה, יעצט דו גייסט היינט שעכטן א עוף. וואס איז געבליבן לגבי די מחלוקת? יא, יש שחיטה אויף ס'איז מחלוקת. מחלוקת תנאים. נאכאמאל, ס'איז זיכער דא שחיטה היינט. יא, היינט ווען דו גייסט, קענסט נישט אריינגיין היינט אין Trader Joe's קויפן chicken, ווייל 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 דו זאגסט אז זיי האבן נישט אזוי. היינט היינט איז זיכער, יעצט צו מחלוקת תנאים, טו וואס דו ווילסט. לכאורה לאמיר זאגן אונז גיימער פסק'ענען אז יש שחיטה לעוף מן התורה. יעצט, אבער ס'איז regardless. יעצט איז די שחיטה לעוף דארף מען שעכטן איין סימן. וועלכע סימן? די קנה אדער די ושט? איז די ושט איז זיכער גוט. די שאלה איז צו איינער שעכט די קנה איז אויכעט גוט אדער נישט. רב אדא בר אהבה אמר ושט ולא קנה. רב נחמן אמר ושט או קנה. אחד קתני. אין די משנה שטייט אחד, ער זאגט נישט וועלכע. אחד כל דהו. רב אדא בר אהבה אמר ושט ולא קנה מאי אחד מיוחד. דער וואס איז מיוחד אז אויב האסטו any problems מיט די ושט איז עס א טריפה, ווייל דאס איז די עיקר חיות שתלוי אין די ושט, ממילא אויב דו גייסט איינשניידן אויב דו גייסט שניידן איין איין סימן מוז עס זיין די ושט. מיתיבי. שחט את הוושט, איינער געשאכטן די ושט ואחר כך נשמטה הגרגרת, און נאכדעם איז די קנה ארויס פון פלאץ. כשרה. וואס אויב נשמטה הגרגרת ואחר כך שחט את הוושט? so דער מענטש וויל שעכטן די ושט, אבער פאר ער האט געשאכטן די ושט איז די די גרגרת די קנה ארויס פון פלאץ. און דאס איז עיקר. יא עיקר איז אויב איינע פון די סימנים זענען נישט אין פלאץ ביי די שחיטה. איז אויב איז אזוי, דא וואס דאס שטייט דא איז זייער א simple הלכה. די קנה האט זיך ארויסגערוקט פון פלאץ. אויב האט זיך ארויסגערוקט פון פלאץ פאר די שחיטה איז איז א טריפה. איז איז א עיקר, whatever ס'איז איז נישט גוט. אבער אויב האט זיך ארויסגערוקט פון פלאץ נאכן שחיטה איז בסדר. יעצט by the way פארוואס איז דאס אזוי וויכטיג? ווייל דא דארף מען נאר שעכטן איין סימן. right? ביי ביי בהמה נישט נוגע די גאנצע זאך. ווייל א בהמה איז ביידע סימנים מוזן זיין אין פלאץ ווען דו שעכטסט ביידע פון זיי. אבער א עוף איז אויב דו האסט געשאכטן די ושט און נאר די ושט האסטו געשאכטן און יעצט די קנה האט אפגעמאכט זיך ארויסצורוקן פון פלאץ איז דעמאלטס ביסטו okay ווייל דו דארפסט נאר שעכטן איין סימן. אבער אויב האט ער זיך ארויסגערוקט פון פלאץ פארדעם איז קענסטו נישט יעצט זאגן איך גיי נאר שעכטן די ושט און די ושט איז נאכאלץ אין פלאץ. ניין ווייל ווען דו שעכטסט די ושט דארף די קנה זיין אין פלאץ. זאגט די גמ', לאמיר זען נאכאמאל, שחט את הוושט ואחר כך נשמטה הגרגרת כשרה, נשמטה הגרגרת ואחר כך שחט את הוושט פסולה, שחט את הוושט ונמצאה גרגרת שמוטה, אויב איך האב געשאכטן די ושט און די גרגרת די קנה נישט אין פלאץ, ואינו יודע אם קודם שחיטה נשמטה אם לאחר שחיטה נשמטה, זהו מעשה ואמרו כל ספק בשחיטה פסולה. so ס'איז א ספק, ספק דאורייתא, whatever ס'איז, לכאורה קען זיין פון דא אז האסט געפרעגט פריער צו ס'איז א נפקא מינה אדער נישט, מסתם האט עס צוטון מיט דעם, אדער קען זיין ס'איז א separate כלל, אז כל ספק בשחיטה פסולה, ממילא היות דא איז א ספק, און again, אויב די גרגרת וואלט נישט מיט געווארן פאר איך האב געשחט'ן די ושט, איז עס נבילה, און ממילא כל ספק בשחיטה פסולה איז נישט גוט. זאגט די גמרא ואילו שחיטה בגרגרת לא קתני. די גמרא, focus! וואס שטייט דא? דא שטייט אז מ'האט געשחט'ן די ושט, און די גאנצע שאלה איז ווען די גרגרת איז נישט מיט געווארן. ער האט מיך נישט געגעבן קיין פארקערטע case, ווען איך האב געשחט'ן די גרגרת ווען די ושט איז נישט מיט געווארן, איז לכאורה פארוואס נישט? ווייל די הלכה איז אז שעכטן נאר די גרגרת איז נישט קיין שחיטה. אזוי ווי רב אדא בר אהבה, אז ווען איינער גייט שעכטן בעוף איין סימן מוז ער שעכטן דווקא די ושט נישט די גרגרת, און אזוי זעהן מיר דא, און מ'זעהט א גאנצע שקלא וטריא צו שעכטן די ושט ווען די ווען די גרגרת איז נישט מיט געווארן, זאגט די גמרא ניין לאז דיך אפ, נישט מיט די גרגרת אבי די שמיטה. גמרא scientifically פראקטיש שוחט wise יעדער איינער ווייסט אז די גרגרת די רגע וואס ער קען זיך ארויסרוקן פון פלאץ גייט ער ארויס פון פלאץ, די ושט בלייבט אין פלאץ און ממילא איז רעדט מען פון דעם ווייל דאס געשעט. תא שמע, שחט שני חצאי סימנים בעוף. איינער וואס האט געשחטן צוויי האלבע סימנים ביי א עוף, פסולה, ואין צריך לומר בבהמה, meaning דו דארפסט גיין מיט איינס all the way רובו ככולו, און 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 ביי בהמה דארפסטו גיין ביידע רובו ככולו, שני חצאי סימנים איז נישט גוט. רבי יהודה אומר, בעוף, עד שישחוט את הוושט ואת הוורידין. און מ'דארף שעכטן די ושט מיט די ורידין. איז משמע אז רבי יהודה איז מדגיש אז נישט any סימן קענסטו שעכטן, דו דארפסט שעכטן דווקא די ושט, און רבי יהודה איז מוסיף די ורידין, אזוי ווי אונז האבן שוין געזען אין אנהייב, רבי יהודה האלט מען דארף שעכטן די ורידין אויך. אבער על כל פנים, פארוואס איז ער מדגיש, ס'איז sound ווי רבי יהודה זאגט ניין ניין ניין, ס'איז נישט גוט אחד בעוף, דו דארפסט גיין עד ש די ושט מיט די ורידין. זאגט די גמרא, לכאורה איז א ראיה. אז מ'דארף שעכטן די ושט. זאגט די גמרא ניין, משום דוושת סמוך לוורידין. פשוט די ושט איז לעבן די ורידין, וועגן דעם, היות ער וויל דאך זאגן די הלכה פון די ורידין, זאגט ער דאך אז מ'דארף שעכטן די ורידין צוזאמען מיט די ושט. כאילו, איז אויך גוט. אויב דו שעכטסט די קנה מיט די ורידין איז פונקט אזוי גוט. תא שמע. ניין, לויט רבי יהודה דארפסטו מיט די ורידין. אייביג. לויט רבי יהודה דארף מען שעכטן די ורידין. פארוואס? מיר זעהן באלד אויב בענצי וועט אונז געבן א discount. תא שמע. שחט חצי גרגרת ושהה כדי שחיטה אחרת. ער האט געשחטן א האלבע קנה. יעצט אונז האבן שוין געזען אז א לאך אין די קנה, ווילאנג ס'איז נישט רוב פון די קנה איז גוט. so חצי איז נישט רוב. so א האלבע גרגרת איז וואס די הלכה? ער נאך כשר. ס'איז נישט קיין פראבלעם פון שיעור ווייל דו קענסט מיר יעצט לאזן אקערן א שעה צייט און נאכדעם שעכטן. פארוואס? ווייל א לאך אין די קנה איז נישט קיין פראבלעם. ס'איז גארנישט. און ממילא שחט חצי גרגרת ושהה כדי שחיטה אחרת וגמרה שחיטתו. וגמרה שחיטתו כשרה. מאי לאו בעוף. ומאי גמרה גמרה דגרגרת. אז וואס איז געשען? נאכדעם איז ער געקומען, פשט אזוי, 10 o'clock האב איך גענומען א chicken, א pigeon, און איך האב געשאכטן האלב פון די גרגרת. און נאכדעם האב איך געווארט ביז 10:07. יעצט 10:07 האב איך געשאכטן די rest פון די גרגרת. זאגט די ברייתא, יעצט איז א גוטע שחיטה. פארוואס? ווייל היות די האלבע מצב איז okay בעוף, און שיעור נישט קיין issue. וואס? מען רעדט דאך פון די קנה דא. איז זאג די די גרגרת איז די קנה. זאגט די גמרא איז אויב אזוי זעהסטו אז שחיטה פון גרגרת איז גוט, ווייל שטייט עס נאכדעם גמרה, נאכדעם האסטו געשחטן האסטו געענדיגט שעכטן די גרגרת, איז עס כשר, אפילו נאר געשחטן די גרגרת. זאגט די גמרא ניין נישט דאס די מעשה. לא, בבהמה, מען רעדט בבהמה, מאי גמרה גמרה מלשחיטה כולה. מען רעדט פון א בהמה, און די גרגרת, א לאך אין די גרגרת איז דאך נישט קיין פראבלעם, און נאכדעם האט ער געשחטן ביידע סימנים, נאכדעם איז גוט. תא שמע ארישא, ארישא היה חצי קנה פגום. דאס איז די זעלבע ראיה ווי פריער. די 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 קנה איז געווען חצי פגום. והוסיף עליו כל שהוא. און נאכדעם, ס'איז געווען 50%. דורך א קוץ. און נאכדעם האב איך גענומען און איך האב געמאכט רוב. און די הלכה איז, וגמרה שחיטתו כשרה, מאי לאו בעוף, ומאי גמרה גמרה דקנה. איך האב גענומען די קנה, איך האב געמאכט רוב, רוב פון די קנה, רוב פון איין סימן, נישט קיין חילוק וועלכע סימן, איז כשר ויושר. איז אויב אזוי זעהסטו איז ווי ר' נחמן אז נישט קיין חילוק וועלכע סימן. גמרא לא בבהמה מאי גמרה גמרה דוושת. תא שמע. כיצד מולקין חטאת העוף? וויאזוי איז מען מולק חטאת העוף? א חותך שדרה ומפרקת, מען גייט פון די back. so ערשט די שדרה, די מפרקת, בלא רוב בשר. עד שמגיע לוושט, או לקנה. אדער די ושט אדער די קנה. הגיע לוושט או לקנה, חותך סימן אחד, ורוב בשר עמו, ובעולה שניים ורוב שניים, און finish. זעהסטו דא קלאר אז ווען מ'רעדט פון מליקה, וואס again, מליקה פארשטייט זיך איז אנדערע מיני הלכות, ווייל דא איז פון די back, דא פון די front, דאס איז מיט א מעסער, דאס איז מיט די נעגל. אבער מצד די עצם שחיטת סימנים איז די זעלבע, און דארט זאגט די משנה אז I don't care which one you do. אדער די קנה אדער די ושט, ביידע איז א כשר'ע מליקה וחטאת העוף. איז אויב אזוי זעהסטו קלאר אז תיובתא דרב אדא רב אבא וואס זאגט אז מ'דארף דווקא די ושט נישט די קנה. זאגט די גמרא ביסט גערעכט תיובתא. מאי הוה עלה? וואס איז למעשה? זאגט די גמרא וואס הייסט מאי הוה עלה? כדקאמרת. מ'האט דאך אפגעפרעגט רב אדא בר אהבה ממילא איז דאך ווי ר' נחמן אז ווי כדא אדער די קנה אדער די ושט. זאגט די גמרא ניין. דילמא שאני התם דכשדרה מפרקת. זאגט די זאגט זאגט די זאגט די גמרא ס'איז לאו דווקא. דו קענסט מיר ברענגען קיין ראיה פון מליקה. פארוואס? ווייל ביי מליקה ביי די time איך האב מסדר געווען דעם קנה איז דער בהמה שוין אן קיין שדרה מפרקת. און again, וואס איז געווען די סיבה וואס רב אדא בר אהבה האט געוואלט איך זאל דווקא נוצן די ושט נישט די קנה? ווייל ווייל די ושט איז סאך מער נשמה תלויה בה ווי די קנה, אזוי ווי מ'זעט די קנה קען ארום גיין מיט א האלבע קנה. איז אויב אזוי איז אויב דו גייסט שעכטן נאר איין סימן ביי א עוף, מוז עס זיין א סימן וואס גייט אים אוועקלייגן. און דאס איז די ושט נישט די קנה. און ברענג מיך נישט קיין ראיה פון א חטאת העוף, ווייל דער חטאת העוף ביי די time האט מסדר געווען זיין קנה האט ער שוין נישט קיין שדרה מפרקת, ער איז שוין טויט, און ממילא אים איז א קנה גענוג. אבער א חולין וואס דו גייסט אריינגיין אריינגלייכן נאר די קנה, דאס איז נישט גענוג. תא שמע, ההוא בר אבזר ס'איז געווען א duck, דהוה בי רבא איז געווען ביי רבא אתא כי ממסמס כועיה דמא. דער duck האט זיך אנגערוקט ביי רבא און זיין האלז איז געווען רויט. אמר רבא היכי נעביד, ווי אזוי קען מען יעצט מסדר זיין דעם duck? א גרויסע issue, פארוואס נישחטיה והדר נבדקיה? זאל מען אים שעכטן און נאכדעם זאל מען טשעקן צו ער האט א לאך ערגעץ? דילמא במקום נקב קא שחיט. איז אפשר גייסטו שעכטן אויף די לאך, און דאס איז אזא מין לאך וואס וואלט יא געווען טרייף, און דו וועסט קיינמאל נישט קענען וויסן ווייל דו האסט דו האסט destroyed די evidence דורך די שחיטה. נו, נבדקיה והדר נשחטיה, זאלסטו בודק זיין און נאכדעם שעכטן. האמר רבה ושט אינו בדיקה מבחוץ אלא מבפנים. די פראבלעם איז די ושט איז by the way ווער האט א לאך איז over, איז עס טרייפה, די פראבלעם איז אבער א ושט קענסטו נאר טשעקן מבפנים און נישט בחוץ. איז אויב אזוי, וואס זאלסטו טון? דו קענסט נישט בודק זיין, לאמיר זאגן דו קענסט אביסל עפענען די הויט, דאס איז נישט קיין טרייפה. קענסט עפענען די הויט און טשעקן און טשעקן אזוי. איז איז די פראבלעם איז דאס קען מען נישט טון. פאר די וויישעט העלפט דאס נישט. די וויישעט דארפסטו האבן א full inside בדיקה. און דאס קענסטו נאר טון נאך שחיטה. די פראבלעם איז אויב דו שעכטסט אים האסטו destroyed די evidence. און וואס זאלסטו טון יעצט? ביסטו stuck. אמר רבי יוסף בריה, האט רבי יוסף, רבא'ס זון געזאגט, נבדקיה לקנה, איז די קנה קען מען יא טשעקן פון אינדערויסן. איז לאמיר טשעקן די קנה פון אינדערויסן. נשחטיה נאר לקנה, און ס'וועט זיין כשר. יא? פארוואס? ווייל ס'איז איין סימן, ביי עוף איז גוט. so לאמיר לאמיר טשעקן די קנה פון אינדערויסן פאר די שחיטה. נאכדעם גייען מיר שעכטן דעם קנה, און מ'וועט לאזן די וויישעט אין פלאץ. און נאכדעם והדר לפחוה לוושט ולבדקיה, און נאכדעם עפנט מען אויף די עוף. אונז האמיר דא א duck. ניין אבער עס קען זיין ס'איז דא א לאך אין די וויישעט. עס איז א טרייפה. און ממילא זאגט ער אזוי, טשעק די קנה פון אינדערויסן, שעכט די קנה, איינמאל האסט געשאכטן די קנה, סימן אחד בעוף איז כשר, נאכדעם די וויישעט איז perfectly intact, און טו וואס דו דארפסט טון. ניין ניין ניין, דא ווי ס'איז געווען א בלוטיגע האלז, איז דא האט ער געהאט א בלוטיגע האלז דעם duck. זאגט די גמרא, אמר ליה אמר ליה רב יוסף בריה, דא וואס איך האב געזאגט, אמר רבא חכים יוסף ברי בטריפות כרבי יוחנן. רבא געווען אזא proud טאטע, רבא זאגט מיין זון יוסף איז אזוי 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 ווי רבי יוחנן, רבי יוחנן איז געווען די king אין טריפות, זאגט רבא מיין זון רבי יוסף איז ווי רבי יוחנן. א מאמענט פאר רבא. איז זאגט די גמרא, אלמא אחד דקאמר אוי איי אוי איי. פארוואס ווייל איך דארף נישט יעדע מאל, יעדע מאל יעדע מאל נישטא קיין ריעותא. יעדע מאל קענסטו שעכטן ווי א מענטש. יעדע מאל נישטא קיין סיבה צו טראכטן אז ס'דא א פראבלעם אין די קנה אדער די ווייטש, דא בלוט ער אויף די האלז, און ממילא מוזטו מוז מוז מען מאכן עפעס א עצה. די שאלה איז אזוי, יעצט איז 56, מען קען ציען ביז 8 אזייגער? פארוואס? מען ליינט היינט. אבער ס'איז נישטא קיין תחנון, איך האב דיך געגעבן א discount די תחנון. ניין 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 ניין, דאס האט גארנישט מיט דיר די תחנון. עס גייט נעמען 3 מינוט. 8 אזייגער. סטראשעסט מארגן קומסטו נישט דאווענען דא? דו ווייסט וואס? דו הייב אן און איך גיי איך גיי יאגן. אמר רבי יהודה אמר עד שישחוט אויך די ורידין. פארוואס דארף מען די arteries אויך טשעכן? איז אמר רב חסדא לא אמר רבי יהודה אלא בעוף, נאר א עוף. פארוואס? הואיל וצולע כולו כאחד. ווייל למעשה א עוף roast מען די גאנצע זאך אויף איין מאל אזא גרויסע roast, און די בלוט, א בהמה טשאפט מען אפ, גייט די בלוט ארויס. דא אויב דו גייסט נישט שעכטן די ורידין גייט בלייבן די גאנצע בלוט ווערן absorbed אין די עוף, און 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 עס וועט זיין א שטיק בלוט. בהמה כיון דמנתחא אבריה לא צריך, דארף מען נישט ווייל די בלוט גייט ארויס. זאגט די גמרא טעמא דרבי יהודה משום דם הוא, די טעם איז וועגן דם, ניין רבי יהודה אומר עד שישחוט את הוורידין. ער זאגט אז מען דארף שעכטן די ורידין, ס'איז משמע עס דארף זיין א כשר'ע שחיטה, לויט ווי דו זאגסט יעצט פליקט די ורידין, לאז די בלוט ארויסלויפן, רבי יהודה משמע אין די משנה אז מען דארף שעכטן די ורידין מיט א כשר'ע שחיטה מיט אלע פינף תנאים פון שחיטה. וואס? יא אבער מען דארף איין סימן מיט די ורידין. איז זאגט די גמרא, איינמאל נישט דאס מיינט ער עד שינקוב את הוורידין, ס'מיינט זאל זיין א לאך, מאי עד שישחוט? עד שינקוב בשעת שחיטה, בשעת שחיטה דארף מען אויך לעכערן די ורידין ווי אזוי טו ווי דו ווילסט, למעשה איז מסתם די מערסטע פראקטיש פשוט מיט די מעסער צו גיין ווייטער, אבער בעצם מ'דארף נישט האבן קיין כשר'ע שחיטה, ישחוט לאו דווקא, נאר בשעת שחיטה דארפסטו מנקב זיין די ורידין, תא שמע, ורידין בשחיטה דברי רבי יהודה, נו, זעסטו ורידין בשחיטה. נו, דא איז האסטו שוין נישט ווי פריער, זאגט די גמרא ניין, אימא ורידין צריך לנקבן בשעת שחיטה דברי רבי יהודה. תא שמע, אמרו ליה לרבי יהודה, מכשיר יזכרו ורידין, אלא להוציא מהם דם, די ורידין די point איז נאר להוציא מהם דם, מה לי בשחיטה מה לי שלא בשחיטה, אז מ'האט צוריק געטענה'ט פאר רבי יהודה, פארוואס דארף איך שעכטן די ורידין? אויב די גאנצע point פון ורידין איז שלהוציא את הדם, איז מה לי דאס? למעשה בכלל דרבי יהודה סבר בשחיטה. איז אביסל א פראבלעם אין איי ביי, ווייל ביסט גערעכט, אבער, בקיצור, איך האב נישט קיין צייט מאריך צו זיין, אבער ס'מעשה זעהט דא אויס אז רבי יהודה האלט אז סיי די טעם איז דם, אבער עס דארף אויך זיין בשחיטה דווקא, לכאורה איז א שטיקל מיניה וביה, פארוואס? anyway, זאג מיר הכי קאמרי, הכי קאמרי דא, מה לי לנקמא בשעת שחיטה מה לי לנקמא שלא בשעת שחיטה, אויב די גאנצע point איז אז ס'זאל זיין להוציא הדם, וואס דארף עס זיין בשעת שחיטה? לאמיך עס טון אין א שעה ארום. גמרא, הוא סבר רבי יהודה בשעת שחיטה אתי דם, דחיים. בשעת שחיטה גייט די בלוט all the way, ווייל ס'לעבט, די הארץ פאמפט, און ס'וועט ארויס פאמפן אלע בלוט. אבער שלא בשעת שחיטה לא אתי דם. דקריר, דאס איז זיצט, ס'איז קאלט, ס'איז אן נישט קיין power, און ממילא עס גייט ווערן absorbed. בעי רבי ירמי', ורידין לרבי יהודה, שהה בהן דורס מהם מהו. די ורידין, דארף האבן תנאי שחיטה אדער נישט? מין אויב איינער איז דורס די ורידין, וואס? אמר ליה יסבא הכי אמר רבי אלעזר, ואמרי לה, אמר ליה יסבא לרבי אלעזר, הכי אמר רבי יוחנן מנקבין בקוץ והכשרין טו whatever you want. תניא געוואוסט דרב חסדא, שחט שני חצאי סימנים. בעוף פסול, ואין צריך לומר בבהמה. רבי יהודה אומר, בעוף עד שישחט את הוושט ואת הוורידין, אז מ'דארף יא, אז מ'דארף, אז מ'דארף שעכטן די ורידין נאר ביי א עוף און נישט ביי בהמה. איז דאס וואס רב חסדא האט געזאגט אז לא אמר רבי יהודה אלא בעוף. אלס די דם, און א בהמה דמנתחא אבר אבר דארף מען נישט האבן קיין שחיטת ורידין, א בפירוש'ע source ווי ממש רב חסדא האט מחבר געווען צו א ברייתא אז אזוי איז די הלכה. ושלום.